Guess what time is it? BBD's, BBD Records, baby. HGC, BBD Kids, I salute. Bamhlali, you know. Yawubonana phambili ne. Emathotobala sana. Bazokwa. Ifayibonena nangoku iyabonana phambili emathotobala. Bonena nangoku iyabonana phambili emathotobala. Ifayibonena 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 nangoku iyabonana phambili emathotobala. Ansena skhathana next uyanibona mosindibhizi iyabonana phambili emathotobala ku-asakhi bengulizwi ku-ovi ku-BBD Kids iyabonana phambili emathotobala i-BBD ithula kwajendi ifa uyazi leyi whatever gospel track drip beat asikho wiki kathina skit uyayazi yuki yintoni bathi yona yi-BBD i-BBD ayiyo yuki kodwa i-BBD iseyindondo yazi imbahlali okanye nithule cwaka dande aslinganini nani nayibona ndikumele ubile volovolo ku-asakhe ke lo usiphuthununu kata kumntana othanda oko Ifayibonena nangoku iyabonana phambili emathotobala. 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 1 2 salama 1 2 2 2 ke 2 by 2 masibonane phambili thotobala kumele sihambile ixesha lifikile stopozana ndiyakanchanile ndiqinisekile sekele tsena yavulisekile umkhonto ungenile ungakhali ke xa kumele uqolile inkosi sibhekile umkhosi ukhona uqinisekile intombi zidekiwe itafile nkithi igcwele ibhekile ezintwana zingenile zifikile kum undabe ndilindile ii-rounds zivelile zakhala kum upapa uxhobile ndiyaphusha ndiyaphanda ndiyadudula bakhono loliwe kwakhula namakhaza khukhuzwana kumele kufiwe saqhele thukwane kwakudala thina siboyisile Ifayibonena nangoku iyabonana